Helo, fy enw yw Jessica Thomas a dwi'n gweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar. Croeso nôl i fideo rhif 3. Her wythnos yma yw i weld sawl gwaith allwch chi taflu'r pêl nôl ac ymlaen wrth sefyll ar un goes, heb golli eich cydbwysedd. Dyma beth sydd angen ymarfer mwyn bod yn llwyddiannus. Yn amlwg, her cydbwysedd ydy hwn, felly bydd angen i chi sefyll ar un troed. Mae modd i chi cyfnewid os dymunwch. Nawr, mae gennych 2 opsiwn. Opsiwn rhif 1 yw taflu'r bêl yn ôl ac ymlaen yn erbyn wal, ac opsiwn 2 yw cael aelod arall o'ch teulu i daflu'r bêl nôl ac ymlaen gyda chi. Felly, ewch ati i ymarfer ac eisiau gwneud y her. Tagiwch ni, Menter Gorllewin Sir Gar, yn eich fideos neu canlyniadau ar Facebook.